Kapod wantiere weche mag medruok mag nengo wuoth e yor pesa michule kaunti ma Nairobi biro medore kind shillings 30 nyaka 50 kaluwore kod medruok mar nengo mauta. Riwruok mag weg nyamburko mating'o ji matatu yango medo nengono kod atamalo 20 bang' mar bugo lal maile kod kelo kod medruok mar nengo stima manoyang kod EPRA. Ma yangore ni kuonde manidhe matatu kod shillings 100 biro medore nyaka kind shillings 120 nyaka 150. EPRA noyango medruok mar nengo mauta mimedo gi shillings 33.13, petrol shillings 16.96, diesel 21.32. Kwa sasa wacha tuseme hatujaongeza bei, lakini itabidi tutaongeza. Tuketi chini, tutoe uamuzi, ndiposa tujue vile tutajadiliana, sababu lazima tuangalie mwananchi ama abiria wetu tutamfinya kiasi gani, na pia tusifinye hata mwenye gari asifinyike sana, zote ziandamane. Mimi huwa na deal na viatu, nauza viatu, naendea mzigo. Sasa sijui nikitoka hapa na nasikia mafuta yamepanda, nikienda Nairobi sijui bei itakuwaje. Tunalilia kama rais wetu anafaa tuangalie sana upande wa mafuta. Kama ni subsidy afadhali turudishie kama venye ilikuwa kipindi ya uhuru. Ndio raia tuache kuumia, tunaumia sana. Sasa hata pesa yenye tunapata hata unga itoshi sasa. Migao mathieth koro kero chendo